Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит аԥсуа бызшәа амчыбжь, ҳхатәы бызшәа арҿиареи аӡыргареи рҿы уи лҵшәақәас иаиуз. Жьҭаарамза 24 рзы еиду амилаҭқәа реиҿкаара амш азгәарҭоит Ахеилак абжьаҟазаратә ус аԥсуа-қырҭуатә еибашьраҟны. Аналитикатә еиҿцәажәара минуҭқәак рышьҭахь. Аполиомиелит, ари аҿкы ачымазара ковид 19 аҵкьыс ишәарҭазар ҟалап, аха алаҵа ачымазара аҽацәыхьчара алнаршоит ҳәа ҳақәдыргәыӷуеит аҳақьымцәа. Уи даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәап аполиомиелит иаҿагыланы ақәԥара амш аҽны. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳдырраҭараҿы ишәаҩшәмыжьын. Уажәы иааркьаҿны амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Цәыббра 30 рзы Жәлар Реизараҿы ирыдыркылаз аконтрольтә кассатә техниказы азакәан инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Уи инақәыршәаны аконтрольтә кассатә техника ҳтәылаҿы аиуристтә хаҿқәеи хаҭалатәи аусҭгалаҩцәеи рхы иадырхәароуп 2022 шықәса ажьырныҳәа мзакы инаркны. Жьҭаарамза 19 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы Москватәи иусутә визит алкаақәа дырзааҭгылеит. Ихадоу зҵаараны иалкаан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара 2025 шықәсанӡа. Ари апрограммаҿы иазгәаҭоуп имаҷымкәа апроектқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Урҭ рахьтә ихадоу ҳәа иалкаауп аекономика аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара аҭара, аиҳарагьы ибжьаратәу имаҷу абизнес, ақыҭанхамҩеи ааглыхреи. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҿы иара убас иазааҭгылан ашәарҭадареи афымцамчи, газла аиқәыршәареи аҳаиртә еимадара ашьақәыргылареи уҳәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу аобиектқәа ргәаҭара мҩаԥигеит. Раԥхьа атәыла ахада Бзыԥтәи афымцеихшарҭа даҭааит. Акапиталтә ргыларазы аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, уи аиҭашьақәыргыларазы иазоужьын 543 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә иахьазы иныхоуп 245 миллион мааҭ. Афымцеихшарҭа иаҭаху амыругақәа раахәара 440 миллион мааҭ аҭаххоит. Уажәазы араҟа атрансформатор ҿыц ықәдыргылахьеит, аԥҵарамза нҵәаанӡа даҽакгьы ақәыргылара азгәаҭоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь афымцатә станциа иаиуа ақәыӷәӷәара 250 мегаватт рҟынӡа инаӡоит. Иахьазы уи иаиуа ақәыӷәӷәара 80-90 мегаватт ыҟоуп. Афымцеихшарҭа акапиталтә ремонт ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭало 2022-тәи ашықәс нҵәаанӡа. Ари амчыбжь азы атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Иури Воронов 80 шықәса ихыҵра иазкыз жәларбжьаратәи анаукатә конференциа иалахәыз идикылеит. Бадра Гәынба асасцәа аконференциа рхы ахьаладырхәыз азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа-аурыс иҵарауаа русеицуреи реимадареи алҵшәа бзиақәа шамоу. Жьҭаара 20 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб аусутә еиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аиԥылараҿы ачымазара аҿкы инамаданы имҩаԥгаз аусқәа ирықәхарџьыз азҵаара иалацәажәеит. Иара убас аиҿкаарақәа рҿаԥхьа ирықәыз ауалашәара, ахәшәқәа раахәареи ачымазцәа рыхәышәтәреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит ахәышәтәырҭақәа рзы ахарџьқәа ишрыцлаз. Иара убас атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны араионқәа рхадацәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи рҽаладырхәт иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла аиҳабыра алахәылацәа. Аилатәара азкын араионқәа рҿы абиуџьет анагӡашьа, афымца лашара ахәашәара, адгьыл азы ашәахтә, аинвестициақәа, аҳәынҭқарратә обиектқәа рҭагылазаашьа, аинвестпрограмма иаҵанакуа аобиектқәа, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, иара убас араионқәа рҿы азинхьчаратә усбарҭақәа русура уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Араионқәа рхадацәа ҳазҭоу ашықәс абиуџьет ахьынӡанагӡо еихыршьаалеит. Раион цыԥхьаӡа абиуџьет иаланагало ашәахтәқәа инахыҳәҳәо инагӡоуп Очамчыра араион ада. Араион ахада Беслан Бигәаа иажәақәа рыла, уи зыхҟьо аԥсыӡ зауад иақәу ашәахтә абиуџьет иахьалам ауп. Иара убас Аԥсны Ахада азҿлымҳара аиҭеит араионқәа рҿы аинвестициақәа ыҟоу иҟаму азҵаара. Иара иҳәеит аинвесторцәа радыԥхьаларазы аусурақәа шымҩаԥгатәу. Ииасуа амчыбжь ҳтәыла ашколқәа рҟны ахатәы бызшәа иамчыбжьны ирылаҳәан. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны абжьаратә школқәа рҿы имҩаԥган иаарту аурокқәа, акласстә сааҭқәа, еиуеиԥшым аиндаҭларақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа атема иацылҵоит. Хәымш инеиԥынкыланы ҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәарҭон, аҵаҩцәа рхатәы бызшәала адыррақәа аадырԥшуан. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы амчыбжь иалагӡаны еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ҳтема иахьӡуп «Аԥсы ҭоуп сара схәышҭаара». Актәи амш азыҳәа апоезиеи апрозеи сахьаркны аԥхьара конкурс ҳасабала иалаҳкаауеит иреиӷьқәоу. Аҩбатәи амш азын ахыҭҳәаақәа рконкурс зхы иақәиҭу атемала ирыҩуеит ахәыҷқәа. Уаҟагьы иалкаахеит иреиӷьу ахәыҷқәа. Ахԥатәи амш зхатәы жәеинраалақәа зыҩуа ахәыҷқәа. убырҭгьы нас рӡыргара, ралкаара азгәаҳҭоит. Иара убас аԥшьбатәи амш азыҳәа, уи 21 рзын иацы имҩаԥган аҭӡыгазеҭқәа рконкурс. Иалахәын аклассқәа, ахәбатәи акласс инаркны ажәбатәи аклассқәа рҟынӡа. Ажәакала, иаҳзааԥсоит абызшәа. Аԥсуа бызшәа амчыбжь ахыркәшаратә мшазы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ахәбатәи акласс аҿы имҩаԥган иаарту аурок ҩ-темак рыла. Урҭ Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Аӡыс гәымшәи» Џьума Аҳәба иаԥҵамҭа «Ԥынҵа ҵәрыԥсеи» ракәын. Ахәыҷқәа алакәқәа ирылаз ахаҿсахьақәа ирзааҭгылеит, хәҭа-хәҭала алакә ахаҭа еилдыргеит. Арҵаҩы изҵаарақәа аҭакқәа аҷҷаҳәа иҟарҵеит. Инеизар маӡа шәҳәои? Абга хәыҷы. Иҟанаҵеи абга хәыҷы, шԥаниҳәеи, изҳәода? Бгоуп, бга хәыҷы, са исыздыруам, аха исԥылан, иԥсылан уамашәа. Уамашәа. Сҩызцәа иркын уа, имџьышәа ирфеит. Нас ҳаиасуеит егьи урок. Иарбанқәоу? Абга хәыҷы, амшә, абга ду. Ари закәи, абри аҵыхәа дызусҭада? Иахьӡуи ахьча? Ахьча иахьӡуит, ибзиоуп ахәыҷқәа. Иаарту аурок мҩаԥигеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Адгәыр Лашәриа. Иагьазгәеиҭеит, арҵаҩы изы еиҳау насыԥ шыҟам ахәыҷқәа рыдҵақәа ишахәҭоу ианыҟарҵо. Иаарту аурок ззырԥшӡо, иаарту аурок ҟазҵо дара ахәыҷқәа роуп. Раԥхьа иргыланы абарҭ ахәыҷқәа абра 17-ҩык сымоуп, иахьа ҩыџьа акӡамызт рҳәеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи бзиа збо, згәы ацԥыҳәо ахәыҷқәоуп, даараӡа акраҵанакуеит. Арҵаҩы изыҳәан иҟоу аигәырӷьара сара урок аҿы данааи, ироуҳәо анырҵа, иргәаԥханы, бзиа ибаны, уи даара акраҵанакуеит. Иахьа аԥсуа жәлар ҳаҩныҵҟа ирҳәоит, аԥсуа бызшәа макьанахеит изҳәо ыҟам ҳәа, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа аҵара ргәацԥыҳәон ианыҟала аԥсуа бызшәа ахаангьы ицӡом. Бзиа иубаз урӡӡом. Узыргәырӷьаша фактуп, ҳазҵаара аҭак аҟаҵаразы ахәыҷқәа раԥхьа изҳәо ҳәа рнапқәа ахьышьҭырхуаз. Сара аԥсуа бызшәала сцәажәоит, сани сабигьы аԥсуа бызшәала ицәажәоит. Иҟоуп сашьцәа аԥсуа бызшәала цәажәо, аурысцәа аурыс ала ицәажәо. Ақыҭарахь ҳанцо, уа зегьы аԥсуала ицәажәоит. Ара ақалақь аҿы уаныҟоу уҩызцәеи уареи шәызлацәажәои? Аԥсуа бызшәа. Бызшәа даара исгәаԥхоит, сҭаацәеи сареи есымша аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит, аҩныгь аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит, адәахьыҟа сандәылҵуагь сҩызцәагь ԥсышәала срацәажәоит. Ас еиԥш абызшәа амчыбжь амҩаԥгара ҵакыс иамоу дазааҭгыло Аҟәа ақалақь ахадара аҵараусбарҭа аспециалист хада Викториа Хәырхәмалԥҳа иазгәалҭеит, абызшәа мыӡырц азы пату ақәҵаны аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар шракәу. Ҳазлахәыз аусмҩаԥгатә иаҳнарбеит ахәыҷқәа даараӡа рбызшәа ишазҿлымҳау, рбызшәа бзиа шырбо, еиҳагьы агәацԥыҳәара шрымоу. Имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәа аԥсуа бызшәа амчыбжь иалагӡаны, иазгәасҭар сҭахуп, иаҳагьы аусхкқәа рацәаны имҩаԥгалазарц, иаҳа абызшәа аҿиара ахархәара ауп ҳәа агәаанагара сымоуп. Абас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара лҵшәақәас иамои? Лҵшәас иахьатәи ҳахьымҩахыҵыз аурок иаҳнарбеит ахәыҷқәа рбызшәа иаҳагьы бзиа ибаны ишазнеиуа, избанзар аурок аҿы иҳаман алшара абара, активла рхы шаадырԥшуаз, иубаратәы иҟоуп збызшәа ззымдыруагьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ихы аналаирхәлак, саргьы исҵандаз, саргьы издырындаз, збызшәа сырҿиандаз, еиҳагьы исырҭбаандаз, еиҳагьы ахархәара сынаҭандаз ҳәа агәацԥыҳәара ахәыҷы шиауа. Аԥсуа бызшәа амчыбжь жьҭаарамза 18 рзы ихацыркын. Уи инаркны есыҽны ашкол арҵаҩцәа иаздырхиаз апрограмма инақәыршәаны, ахатәы бызшәа иазку аусмҩаԥгатәқәа школцыԥхьаӡа имҩаԥысуан. Апрограммақәа зехьынџьара еиуеиԥшмызт, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан ажәеинраалақәа рыԥхьара, ахыҭҳәаақәа рыҩра, еиуеиԥшым аицлабрақәа рымҩаԥгара. Ииаҳәа аҟаҵарба алагарҭатә формақәа рахь. Ара абӷьыц аҿгьы ишәзануп аҟаҵарбақәа, шәара шәалаганы ижәгароуп алагарҭатә формахь. Ижәдыруазар акәхап? Иҳәоит, аҳәара, афара, аҳәара, иҳәоит. Аԥхьара, дыҩуеит, аҩра, иҳәоит, аҳәара, еиҭаҳәоит, аиҭаҳәара. Мшәан, изахьӡуи Аԥсынра? Аԥсуа даԥсуан дҟазҵаз сыбызшәоуп. Иара ада даԥсуан дҟалом зегь акоуп. Ԥсышәак улымҳаҿ, имган, ҳаӷеиҭа, хаарак ихылом адунеи ахаҭа. Иссируп Аԥсны, ишоуп уамашәа, игоит ас абраҟа аԥсуа ибызшәа. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, ачерқьесқәа ҳәа. Сара срашьоуп ажәлар зегь адунеиаҿ инҳауа. Аԥсуа бызшәа амчыбжь ҳтәылаҿы есышықәса имҩаԥыргоит. Шьаҭасгьы иамоу ашкол хәыҷқәа рхатәы бызшәа еиҳагьы агәыбылра адыркроуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Гәдиса Ҭарба, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Жьҭаарамза 24 1945 шықәса рзы иаԥҵан Еиду амилаҭқәа реиҿкаара. Амилаҭқәа рхеилак есыҽны аус адырулоит ауаҩы изинқәа рныҟәгара, иааҳакәыршо аԥсабара ахьчара, ачымазарақәеи амлакреи рҿагылара. Иахьа Еиду амилаҭқәа рхеилак иалоуп 193 ҳәынҭқарра. Урҭ зегьы агәра ргоит ишалыршахо ақәымчра аанкылара, азинеиҟарара, аҿиара, ацхыраара аҭара, ауаа рзинқәа рыхьчара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1993 шықәса рзы ҳтәылаҿгьы аусура иалагеит адунеи зегьтәи аиҿкаара. Иахьатәи аамҭазы апроектқәа реиҳарак русура хдыркәшахьеит. Уажәазы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограмма аҿиареи ООН ахәыҷтәы фонди ЮНИСЕФ-и рагентрақәа русура ҳәаақәырҵоит. Убас иҟалеит арҭ амшқәа рзы ҳтәыла даҭааны дыҟоуп Аԥсны ООН ԥасатәи ахаҭарнак Дитер Боден. Ҳтәыла даара пату ақәиҵоит адипломат. Уажәазы иара иаара официалтә ҟазшьа амам, аха атәыла анапхгара дырԥылартә еиԥш аҭагылазаашьа иман. Боден Аԥсны Европатәи аҳәынҭқаррақәа ирыдикылоит, аха убри аан иҳәоит макьаназы ара иҟаҵатәу шмаҷым. Аԥсны ашҟа имоу абзиабареи игәаанагарала ҳҳәынҭқарра ззыԥшуи ҳаиҿцәажәараҿы. Господин Боден, я знаю, что вы уже не являетесь спецпредставителем ООН в Абхазии. Какова цель вашего визита сейчас в нашу страну? Ехал сюда совершенно в частном порядке. Меня приглашают друзья, и я уже давно обещал, что я буду в Абхазии, и я с большим удовольствием приехал, потому что я знаю о красоте вашей страны, и это меня всегда привлекает. И так что я здесь прямо с ними, ну и пользуюсь случаем, чтобы иметь тоже встречи, значит, здесь руководством страны. Так что на такой обмен мнениями. У меня тоже встречи как раз с представителями негосударственных организаций, с кем я тоже там тогда работал и с кем я до сих пор тоже у меня ещё есть контакты. 24 октября считается днём создания Организации Объединённых Наций. Эта организация появилась в Абхазии в 94-м году. На ваш взгляд, какую роль она сыграла в урегулировании грузино-абхазского конфликта? Ну, я думаю, в общем, позитивную роль. И вот многие критикуют ООН за то, что, ну, за всякие недостатки и так далее. Мы хорошо знаем о недостатках, но надо себе представить, какой был наш мир сегодня без ООН. Они сделали огромную работу во всех планах, значит, не только в сохранении мира, значит, с урегулированием конфликтов, но тоже, так сказать, с работой в социальной области, беженцев, например, здравоохранения и так далее. Так что я считаю, без ООН мир была бы анархия. И что касается аспекта урегулирования грузино-абхазского конфликта, ну, не всё, как вы знаете, сделано в этом плане. Значит, нельзя быть довольным настоящим состоянием между Грузией и вами, нет отношений. Вообще, я только пересекал границу, там строгий режим на границе. Я думаю, желательно, что было бы более свободное передвижение людей с одной стороны и с другой. Так что у нас ещё масса проблем. И, как я сказал, ООН должна была прекратить работу здесь в 2008 году. Мне кажется, к сожалению, так, потому что, я думаю, ООН могла бы помочь во многом ещё, что не решено. И я думаю, что все должны были бы сделать свой вклад, что, может быть, в будущем опять такая более активная роль ООН в урегулировании конфликта будет возможным. Вы уже не являетесь спецпредставителем ООН в Абхазии, поэтому я могу вам задать такой вопрос. Ваше личное мнение отличалось от политики, проводимой Евросоюзом? Мне трудно сказать о Евросоюзе. Мы все знаем, что Евросоюз имеет свою линию, и представитель Евросоюза в городе, не здесь, но в Тбилиси, по крайней мере, и что, ну, Германия внесёт свой вклад вообще тоже в деятельность Евросоюза. Так что нам хочется, что Евросоюз тоже как можно активнее содействует в этом плане. Господин Боден, вы политик с большим стажем. Хотела у вас спросить, как вы оцениваете внешнеполитическую обстановку вокруг Абхазии? Идёт Женевская конференция, но там мало прогресса, как мы знаем. Там обсуждаются гуманитарные вопросы, они важны, и надо обязательно тоже сохранить этот аспект работы. И, ну, что касается больших политических проблем, статус будущий, тут я не вижу никакого прогресса. И я думаю, что тут понадобится более целеустремлённые усилия. И, как я сказал, ООН могли бы тоже содействовать тут. И я пожелал бы, что, значит, роль ООН, может быть, будет опять возможным. А вы бы хотели вернуться снова к своим обязанностям? Вот, смотрите, у меня уже солидный возраст, и я горжусь тем, что я 3 года здесь активно работал. И у меня есть семейные обязательства. Так что я думаю, я всегда готов, если ситуация это требуется, тоже делать свой вклад, даже сегодня. Но я думаю, что пусть другие берут это на себя, и пусть другие вот возьмут это в свои руки. Каким вы видите будущее Абхазии? Очень хочется, что Абхазия будет член европейской семьи. Потому что это всегда было моё чувство, когда я сюда приехал, это европейская страна. И, значит, Абхазия — это маленькая такая часть, значит, Европы, как и другие кавказские партнёры. Они нам дороги в Европейском Союзе. И, конечно, хочется надеяться, что как можно скорее у нас будет прогресс в конфликтах, но это тоже касается Армения, Нагорно-Карабах, и это касается двух конфликтов здесь. Я очень жалею, что у нас будет такое решение европейской рамкой, и чтобы у нас будут, что люди отсюда могут свободно, значит, в университетах Европы делать свои занятия и так далее. Это пока нет, как вы знаете, что люди могут свободно передвигаться через границы. Это для меня самое главное. Да, и статусные проблемы, они должны быть урегулированы в разумном плане. То, что хотят люди, надо как-то осуществить. Пока там тоже, по-моему, есть недостатки. Вы приравниваете нас к европейским государствам. Это, конечно, очень приятно. По уровню жизни мы подходим под вот эти параметры? Ну, пока, конечно, надо сказать, что и отстали. Но, к сожалению, это тоже уже впоследствии ситуации политической. Но я думаю, что потенциально Абхазия это богатая страна, ресурсы есть. Туризм, мне кажется, это может действительно быть процветающим регионом Европы. Не хуже, чем Крым, не хуже, чем Батуми, не хуже, чем Болгария. Это такая красота, я думаю, это может привлекать многих из Европы. Так что ресурсы есть, и, ну, опять, давайте мы сделаем всё, что они могут быть использованы. Жьҭаара 24 аполиомиелит иаҿагылан ақәԥаразы жәларбжьаратәи амш ауп. Ари арыцхә азгәаҭара хықәкыс иамоуп ачымазара даҽазнык азхьаԥшра, насгьы апрофилактика ҳасабла алаҵақәа рыҟаҵара. Аполиомиелит ари анервтә система аахазҭо, ауаҩы имаха-ишьаха имыхәо дҟазҵар зылшо чымазара ҿкуп. Ҳаамҭазы уи зыхьуа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Аха иҟоуп уажәтәи аамҭазы аполиомиелит азы алаҵа змам ахәыҷқәа. Мамзар инақәыршәаны аполиомиелит азы алаҵа ахәыҷы изыҟарҵоит изныкымкәа, 2-мыз, 3-мыз, 4-мыз, иара убас шықәсыки бжаки анихыҵуа. Аполиомиелит ухьыр алшоит аҳауала, аха еиҳарак иҟьашьу анапқәеи афатәи рҟынтәи ииасуеит. Убри инамаданы ихымԥадатәны инхоит аԥҟара хада, асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Амедикцәа даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәарҭоит аполиомиелит азы алаҵа шыҟаҵатәу, 10 минуҭк аҳақьым иҿы аиммунитет ауаҩы иԥсы ҭанаҵы имазаауеит. Иҟан аамҭа аполиомиелит иахҟьаны миллионҩыла ауаа рыԥсҭазаара ианалҵуаз, аха амедицина ԥхьаҟа ицоит. Уи аламырҵәаразы авакцинациа аусхкаҿы аихьӡарақәа ирылҵшәаны шьаҭанкыла ақәгара алшеит уҳәар ҟалоит. Урыстәыла аполиомиелит чымазара ыҟан ҳәа ашәҟәы иҭагалан 2012 шықәсазы, Украина 2014 шықәсазы ҩыџьа ауаа уи иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит. Аԥсны акәзар, ари ачымазара ыҟамижьҭеи даара акрааҵуеит, аха убри аан адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара аиҿкаара агәҽанызаара шаарԥшлатәу азгәарҭоит. Акоронавирус иахҟьаны алаҵа аҟаҵара еиԥҟьар, иалшоит уи аҿкы еиҭа ахы цәырнагар. Абас ала иҟан ари амчыбжь, иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Абзиараз.